Kardom, Nilimonjorong Pipi, Pinibirta, Arjuponikha. Dhentaghat Cooperative Lem Sasai Hemalong Aruni Paikre Trok Arni Adapor Paibaji Kep Apor Malompen Longpho Cooperative Lem Satum Mai Ing Nipon Bangso Long Karbiang Long Autonomous Council Joint Secretary Dilip Terang Chetongdun Bangso Mai Long Lang Lokso Cooperative Lems Sami Langso Cooperative Lems Dhentaghat Cooperative Lems Pak Longkam Cooperative Lems Secretary President Atum Chetongdun Si Maya Long RDP Dun Along tin alem salong sitami Aadhaar card lapen ration card link asilam patang pon serak nang po link asilam dundia phanatum an sitami prabjin ben ke claim dia phan than pon bangso link claim pon aruni phai thongkep raisi arni an tang pon lap unjia phan che than pon samilang sopen longba morning ti Karbiang Long News Kini tumladat may ke kapon nang ko ke bangalan non may chito thongkep raisi arni bangke Aadhaar seeding bang pajulo lasi council authority ahin pen siang deng pono lasi pinita itum kanti constituency si aparman bang dan haralong sibilo lasi dan haralong ibi bangke lano je Aadhaar seeding non anta itum pa pipik lang Karbiang Long bang lasi itum kanti constituency long ta pa pilun pik lang posi labangsu kepat tang ya pansi kini authority pen supply department dapen de longpho alem satum pen cingrum si isi amai palo je ration card ahemku atum kanhang konsi labang solam the awareness padukong ande sir Aadhaar ke non bond Aadhaar bangke non mosi la additional la ba John Secretary bang polo je non active lima la non alang di pucire ro ko mate alang di lang si polo la si itu ke long tang ke do tang bang potum pananta itu ration card la pente Aadhaar linkage kurinang ji la si la so linkage ke claim clear da posi tang kere ka posi alang tumi bang program teng posi rabjing pen la bang so Aadhaar link kurinang ya pansi bang som deng kideng pon non malom arve ke jang parpik ajok Assam angkang penang an adimalong lang ke thipen rad atum kanglum akisung kachetong nang Lason Sidima Hasau District Jasemet Haflong Ahavar Malomta Bangso Tomon RV ke thiajok Longli Kangrai penajok train kachileng atovar gari motor kachileng atovar pendanglok kido ahem hehu penang at nahokpon Lapu West Karbiang Long Ahavar Malomtami penang andrat atum Bangso alang ke thipen kisung chetong nanglu News Desk Report Karbiang Long News Hamren along Socheng Development Welfare amahang kipathekpon. Aruni Paikre hini arni Socheng constituency arlo Hamren rong sopialong Socheng Development Welfare NGO amahang pathekponlo. Labang somayalong akinang sotlaki Socheng angkang along kaching thurke leliadim kipalejia phansi chesikpon. Lapen labang so songalong MP Horen Singh Besi Bidisar lapen CEM Dr. Tuliram rong hanga phansi Bidisar akong nang kachirap dunjia phan chingkidam popusi pherangke amaike phahut thanpon. Socheng angkang along arong tin penta member padopo lapen Socheng along nitum Socheng Development Welfare pen Socheng angkang pi along kaching thur thiadim paching thurdam popusi ningjepon lasila hello nilitum pini Hamren mate Socheng labang sorat keduan pen itum isi kamat hadolo je Socheng isi paching thur nang kamat hanitum dolo lasila bang so kapaching thur dia phan isi non-political organization mate NGO son itum seng lo asila bangke Socheng Development Welfare Society po amen irlo asila bang so pen itum akimang la hello je Karbiang Long Autonomous Council Team Karbiang Long ke Japon Sir Dr. Tuliram Ronghang lapen ilitum kaching honai MT Sir Horen Singh be alang itum ke Japon ba development ke claim mi piglo lasi itlitum Socheng MSC competency along setame konani labang so development kelile tapos on dolang tahaim lapendo kusini tum chini kasi labang so kapichunji sorkar along kachirab dunji aphanseni tum labang so committee senglo lasi non ke wanggi an ke nitum alang ni tum pen kachirab rapet pen labang so song Socheng angkang mane kapaching thurji phanitum bor ipu ji phansini tum mathalo lasi nona bangke labang so committee along ke nilitum kaching honai MP Horen Singh be alang ni sedak advisor nang dodon lo lapen labang solong ako litum
Dr. Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Thomas Council alang li Pansita me labang solong chief advisor angke dodon je pansenitum singwai pono la penitum churining ramji chuniri dampo posinitum komiti pen cheperai lo la pen do tholang abang ke lada 20 nong boy thalang so MLA ake hai Sarup Singh Teron alang li pansita me labang so komiti along chief advisor nang ape dodon je pansenitum ako chuniri dam tu nang posi labang so komiti pen cherai lo la lambang ke lason hello tum sucheng arata tum pingan aning kan pen pingan ke sung theklong lo la sen su se ka paching thur ponjia phan isia kimang pen silabang so sucheng development welfare society seng pon lo la silabang so a committee long ke arong tin asan chom tin ta develop nangji aning ke hang do la pen akar ido buthia ke thek the ki un e pen jok si le le son do ama sinona bang ke arong tin asan chom tin pen ta member inut bahini lason dolo asile bang song bong pen nilitum la tim kar biang long chief lo akahai Dr. Tuliram Ronghang phansi chief advisor la pen advisor ke mu pen president ki pu la hilo MP Horen Singh be la pen dak 20 nong muthalang so MLA akahai Tup Singh Teron aselang le tum pen si tum claim rap pet po bang so development akam athelang tum phanta po nang kok alam bang ke development akam puthakan kala tum pen jingki ke jingwai ve jokje la selang tum pen si claim rap pet nang pu la sona ke mang ma selang tum phanta le tum member pon det lo sin tum lang long alang tum long la dam pen jingki chit hanam po la pen so cheng along ka develop muchorjia phansi la bang so committee ke seng po sin tum prabjin pen isi executive meeting ason do po la pen tum so cheng pen pengan korting je tum che tong si la bang so asai deng pon po la helon itu makemang bang ke la si kemang jilang along chuta itum along tim kar biang long ke ja ke thi ding tum ta an so senang cherap munji la pen so cheng arap tum chuta so senang cherap duno te la bang so ajak so cheng development welfare society ja kong thi pon bom no te development ke le jus da lepo la pen ki unie son ta unpo la si da pini la bang so mai nitum seng pon lo asi pini kar biang long sulang dua rada phanta kapang dak lo kapachini lo Singhason Peace Cup Knockout Football Tournament ke pathu ke pang chengpon Singhason ahawar inglong pokang thur asong ahin pen patir pipon si aruni phaikre pho arni di sobai Chandra Singh Terang High School pathu aklamalong Singhason Peace Cup Knockout Football Tournament ke pathu pang chengpon lo Bangso Peace Cup Knockout Football Tournament along Jirpo Chingri vs Nihang Rong ke the FC Angbongsi pathu chedan ponlo Apora teng pen pathu edapi kache daikoi ajok penalty pensi Jirpo Chingri pumpli che pahai ponlo Longit pen Joy Singh Singnar Karbi Anglong News